อัตตนาโดนิณทองอายะ Kade u komini doma Usi chimba adno Besima boda dama Daya aludo dramatabe akana nai Besima gongi siaro Dodada badada kovida I Visa da mingala Abada dana dramatana aludo pipsi hoja adno Mati Miadui, Madea Zagamia Abai, Daya, those Li, Daya di the Nado. Yavura e to be Dawaga, Sihana, Mati Miadiha. Mimiroye, Bawan and Sally Amy. A miathing as a Yabu de Imiro Yenden, alone in my Sija. อมตยสกาบยาโกเมสุแก่จ๋าဖြစ်တယ်โทมเทเมตุရဲ့ဘဝအတွေ့ဓမ္မအမြင်များကိုမှတ်တမ်းတင်ထားတဲ့ထေရကထာပါဠိတော်မှာလာရှိတဲ့အတိုင်းဒီကနေ့မြေဇိဝကုံကြီးဆရာတော်ဒေါက်တာဘဒ္ဒကောဝိဒမထေမြတ်ရဲ့ဝိစ္ဆန္ဒ မင်္ဂလာအခါသမယမှာထိုရှင်မြတ်ရဲ့ဓမ္မအလင်းရောင်ဖြန့်ဝေခြင်းဂုံပြုတဲ့အနေနဲ့တရားကိုနာယူကြရအောင်မှတ်သားကြရအောင်ဟောပြောကြရအောင်လောကမှာ အမတ်တရားစကားဆိုတာလူတိုင်းလူတိုင်းကြုံတွေ့ရတဲ့အနေအထားတစ်ခုပေါ်မှာပုတိပီးပြောလိပြောထားရှိကြတယ်။သို့တော့အများပြောတဲ့အမတ်တရားစကားဆိုဒီမှာတာမန်ကိစ္စများနဲ့ပတ်သက်တဲ့အမတ်တရားစကားများဖြစ်တော်လဲ။ယန္တာမထေမြတ်တွေပြောခဲ့တဲ့အမတ်တရားစကားကတော့ တရားဓမ္မနဲ့ပတ်သက်တာဖြစ်သည့်အတွက်ကြောင့်တံဘိုးအဖြစ်အလွန်ကြီးမားတယ်လို့သို့တော့ဘဝအတွေ့အမြင်နဲ့ဓမ္မအတွေ့အမြင်တွေကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်သည့်အတွက်ကြောင့်ထိုမတိမြတ်တို့ရဲ့အမတ်တရားစကားများကိုမှတ်သားနာယူပြီးမိမိတို့ဘဝမှာဓမ္မလမ်းကြောင်းမတိမ်းဆောင်အောင်ထိမ့်ကြောင်ပဲ့ပြင်ပြီးသွားနိုင်ဖို့ တင်ငန်းစားလေးရရှိကြမှာဖြစ်တယ်ပေါ့ဒါကြောင့်ဒီနေ့မတ္တရာစကားဟောပြောတဲ့မထေမြတ်ကတော့ခုနှစ်နှစ်အရွယ်သာမဏေငယ်လေးမြတ်သာဖြစ်သေးတဲ့ရှင်သူမနာပဲဖြစ်တယ်သို့တော့ထိုရှင်သူမနာတဏ္ဍမှာဖြစ်တဲ့တရားဓမ္မတွေဟာ အလွန်ရင့်ကျက်ပြီးအလွန်မြင့်မားတာဖြစ်သောကြောင့်သာမဏေငယ်ဟုဆိုရတော့လေစာပေကျမ်းကမှာသူမနာထေရလို့ကြီးမားကြံ့ခိုင်တဲ့ဂုံကြီးတွေနဲ့ပြည့်စုံတဲ့သူမနာမထေရဖြစ်ဖော်ပြထားတဲ့ထိုအရှင်မြတ်ရဲ့အမတ်တရားစကားလေးကိုနာယူမှတ်သားကြရအောင်သူရဲ့အထုပ္ပတ္တိကိုအနည်းငယ်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှင် ထုတ်ပတ္တိဟာမတန်းနှစ်ခုရှိတဲ့နေရာအနည်းငယ်မတန်းမရခြင်းကွယ်လွယ်မှုတော့ကွယ်လွယ်မှုရှိတော့လည်းပဲဓမ္မအနှစ်အပြည့်တော့ကွယ်လွယ်မှုမရှိပါဘူးဓမ္မပရအထက်ကရမလာတဲ့သုမနာတာမဏိဝုထုရဲ့ထေရကထာအထက်ကရမလာတဲ့သုမနာထေရကထာရဲ့အဲ့ဒီအဖွဲ့နှစ်ခုမှာပါရှိတဲ့
ဟုတ်သလားလေးနဲ့ စတင်ပြီးတော့ပြောကြရအောင် လူတိုင်းလူတိုင်းဟာ ဘဝတစ်ခုရလာတဲ့အခါမှာ အခွင့်ကောင်းကို ကျန်တာစွာ အသုံးချလိုက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းဟာ မြင်မာတဲ့အစဉ်တစ်ခုကိုရရှိသွားကြတာဖြစ်တယ်ပေါ့ တမန်အဖြစ် သူရောကိုပါ ဘဝမှာထင်ပေါ်လာတဲ့အချိန် ကောင်းတဲ့အမှုတွေကိုပြုလုပ်မိဖို့ဆိုတာအခြေအနေကောင်းတွေကြုံမှတာလဲပြုလုပ်နိုင်တာဖြစ်တယ်အခြေအနေကောင်းလို့ဆိုတာဟာအပြင်ကအခြေအနေကောင်းကနှစ်ခုရှိတယ်မိမိရဲ့ရင်ထဲနှလုံးထဲမှာဖြစ်တဲ့အခြေအနေကောင်းကနှစ်ခုရှိတယ်အခြေအနေကောင်းလေးရပေါင်းဆက်လိုက်မှလူတွေဟာကောင်းမြတ်တဲ့ရလဒ်တစ်ခုကိုထွက်လာတာပဲဖြစ်တယ် ဒါကြောင့်မို့ဘဝကိုယ်စီရထားကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းဟာကိုယ့်အတွက်အခွင့်အရေးကောင်းရနေလို့ရှိရင်ကိုယ့်ဘက်ကလက်ဟဲမှုမရှိရအောင်တတိချီးစွာထားပြီးတော့စူးစမ်းအထောက်ကြအောင်ဖြစ်တယ်အခြေအနေကောင်းလေးရဆိုတာမိမိဘဝမှာ လူတော်လူကောင်းနဲ့ဆုံးစည်းမိခြင်းကတစ်ခုထို့တော့လူတော်လူကောင်းတို့ရဲ့ဆုံးမလမ်းညွှန်မှုကိုရရှိခြင်းကတစ်ခုဒီနှစ်ခုဟာလည်းအလွယ်တကူရနိုင်ကြတာမဟုတ်ဘူးလူတိုင်းလူတိုင်းအလွယ်တကူမရဘူးတဏ္ဍာနီတဏ္ဍာမို့ဆိုနာနီမို့ဆိုဆိုသလိုကောင်းတဲ့ပတ်ဝန်းကျင်နဲ့တွေ့မှအကောင်းဖြစ်တယ်မကောင်းတဲ့ပတ်ဝန်းကျင်နဲ့တွေ့ရင်မကောင်းတာဖြစ်သွားတယ် အထူးအဖြစ်မာရဝီရင့်နေတဲ့ဖရာလောင်းပုဂ္ဂိုလ်ကြီးများတောင်းပါပဲရမယံခါပတ်ဝန်းကျင်ကိုမလွန်ဆန်နိုင်ပဲလွဲမသွားတဲ့လမ်းကြောင်းပေါ်ရောက်သွားတာမျိုးတွေရှိတတ်တယ်ပေါ့ဒါကြောင့်ယသောဗျာကမင်္ဂလာတုတ်တံမှာဆိုရင်အကြီးအကြီးဆုံးအချက်နှစ်ခုရှိဥစွာဟောတာပဲဖြစ်တယ်ပါဠိဆိုတဲ့ အသိဉာဏ်ကိမဲ့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့မဆုံးစည်းမိဖို့ပဏိတာဆိုတဲ့အသိဉာဏ်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့ဆုံးစည်းမိဖို့ဒီဟာအဝိတ္တန်ကိုအရေးကြီးလို့38ရှစ်ပြမင်္ဂလာတရားတော်ထဲမှာဒီဆုံးစည်းမှုဟာမဟုတ်ဥဒ္ဓဖွယ်ကိုယ့်ဘဝလမ်းကြောင်းဖြောင့်တန်းမှုရအတွက်အရေးကြီးဆုံးမဟုတ်ဥကြီးပဲဖြစ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒီလိုအခြေအနေမျိုးဆိုတာဟာ တမန်အဖြစ်ရလာတာမဟုတ်ဘူးအခုဒီအမတ်တရားစကားကိုဆိုတဲ့ရှင်သူမနာမထေမြားဟာလည်းပဲပုရိမဗုဒ္ဓေတုကတာဓိကာရောလို့မှတ်တမ်းတင်ထားတဲ့အတိုင်းရှင်ဖျားတွေလက်ထက်မှာအဓိကာရလို့ခေါ်တဲ့မွန်မြတ်တဲ့လုပ်ငန်းတစ်ခုကိုသူလုပ်ခဲ့တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီလုပ်ခဲ့သည့်အတွက်ကြောင့် အခြေအနေကောင်းတစ်ခုကိုရရှိတယ်ပေါ့အခုမေဇိမကုံကြီးဆရာတော်ပဲကြည့်ဆရာကောင်းသမားကောင်းတွေနဲ့ဆုံတွေ့တယ်ဆရာကောင်းသမားကောင်းတွေရဲ့အဆုံးအမအော်ရာရတယ်ရသည့်အတွက်ကြောင့်အခုလိုထွန်းထွန်းပေါက်ပေါက်သာသနာပြုနိုင်တဲ့အနေအထားမျိုးကိုရတာလို့ဒီအကြောင်းတစ်ခုချုပ်တဲ့သွားမယ်ဆိုရင် မေဇိမကုံကြီးဆရာတော်ရဲ့ဘဝပဲစဉ်းစားကြည့်ဘုန်းကြီးတို့လည်းတောမှာမွေးတာသူလည်းတောနဲ့ဒေတာမှာမွေးလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပတ်ဝန်းကျင်အတိုင်းဆိုလို့ရှင်ထွန်ပေါဖို့ဆိုတာမတမခဲ့ရင်တဲ့ပေါ့နော်အေးဆရာကောင်းသမားကောင်းဆုံတွေ့တာအဓိကထိုးဆုံတွေ့ခြင်းကြောင့်ဆရာကောင်းသမားကောင်းရဲ့အဆုံးအမတွေနဲ့နေထိုင်လိုက်သည့်အတွက်ကြောင့် ကိုကျင့်သီလနဲ့ပညာလို့ဆိုရဲလူလောကမှာလူတိုင်းလူတိုင်းအတွက်အရေးအကြီးဆုံးအရေးချင်းနှစ်ယောက်ကိုရရှိတာပဲဖြစ်တယ်လူသားတွေအားလုံးအတွက်အရေးအကြီးဆုံးအရေးချင်းနှစ်ခုကိုပြောပါဆိုလို့ရှင်မော်ရယ်လတီဆိုတဲ့ကိုကျင့်သီလနဲ့အသိပညာပဲဖြစ်တယ်အဲ့ဒီနှစ်ခုဟာမရှိမဖြစ်ကြီးပွားတိုးတက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းမှာ
Tila, Pinyana, Dose, and Lusuretta. Gojan Dila, Pinya, Dinaku, Ponsalu, Comia de Yala de Uyani, Lusu, Tinsha. Eri Nakuha, a bian and land, Tainjau, Biro, Tarapit. A bian land, Tainjau Nagobe. Yata, Dila, Data, Pinya, Yata, Pinya, Data, Dila. ကိုကျင့်တရားကောင်းမှပညာဆိုတာရနိုင်တယ်ပညာရှိမှလည်းကိုကျင့်တရားကောင်းနိုင်တယ်လို့အပြန်အလှန်ထင်ကြောင်းပေးတာတခုပြတ်သွားရင်ကျန်တာလည်းပြတ်သွားနိုင်တီလပရိဒေါတာတီလပရိဒေါတာပညာပညာပရိဒေါတာတီလဆိုတာစကားလေးတွေကအလုံးမှတ်သားစရာကောင်းတယ်တီလကိုပညာနဲ့စေကြောတယ်ပညာကိုတီလနဲ့စေကြောတယ် တော့ကမှာအရေးကြီးဆုံးအရေးချင်းတစ်ခုရရှိဖို့ဆိုတာဆရာကောင်းတမန်ကောင်းရဲ့အဆုံးအမမရပဲနဲ့ရဖို့ဆိုတာမတမခဲ့နေကောတရားကြောင့်အဲ့ဒီအရေးချင်းနှစ်ရက်ကိုရရှိနေကြတဲ့တရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပရိသတ်များအနေနဲ့ရှေ့ပါဆက်လို့ပါရှိဖို့လူသေးတယ်ဆရာကောင်းတမန်ကောင်းနဲ့ဆုံတွေ့ပြီဆရာကောင်းတမန်ကောင်းရဲ့အဆုံးအမကိုရပြီဆိုတဲ့အခြေအနေတစ်ခုရလာ အဲ့ဒီလိုရလာတဲ့အခါသီလနဲ့ပညာနဲ့ပြည့်စုံလာဖို့အတွက်ယောနိသောမနတိကာရရဲ့ဓမ္မနုဓမ္မပฏิပတ္တိဆိုတဲ့ယောနိသောမနတိကာရဆိုတာမှန်မှန်ကန်ကန်စဉ်းစားဆင်ခြင်တတ်မှုပဲ wise attention လို့အင်္ဂလိပ်လိုပြန်တယ် wise attention ဆိုတာအသိပညာရှိရှိနဲ့စဉ်းစားတတ်ဖို့ ပဲရပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုလုံးတဲ့လုပ်ငန်းတစ်ခုမတ်တမဲမနေပဲနဲ့စင်စင်စားစားစင်စင်ချင်းချင်းဥပမာမယ်စားတဲ့အစားကစားပြီးတော့ငါဘာတွေစားလဲဒါစားမှကျမရေးရနိုင်တယ်လေကိုဘဝမှာလည်းပဲနေစင်ဘာတွေတွေးလဲဘာတွေပြောလဲဘာတွေလုပ်လဲ၂၄နှစ်ရဲ့အချိန်မှာ ဘယ်လိုစိတ်နေသဘောထားနေငါ့မှာအချိန်ကုန်တယ်လဲဆိုတော့မစဉ်းစားဘဲနေရင်မသိဘူးမစဉ်းစားဘဲနေရင်အချိန်ဆိုတာနေဝင်လိုက်နေထွက်လိုက်နေကုန်ဆုံးသွားတာပဲဖြစ်တယ်ပေါ့မကြခင်လေးကတည်းပဲနိုင်ငံတကာနှစ်သက်ကူးမှာเนาะ Happy New Year လို့ပြောသွားတဲ့အတန်းနေအခုတိတ်သွားပြီမဟုတ်လားဘလောက်မှမကြသေးဘူးလို့ပြောရမှာဖြစ်တယ်ပေါ့ ရက်တွေဟာကုန်ဆုံးသွားတယ်တနှစ်မှာရေပေါင်း365ရက်ရှိတယ်ထင်လားအခုရေပေါင်းကျော်သွားပြီတော်တော်များများနောက်တစ်ခါမကြခင်2019ခုနှစ်ကုန်ဆုံးပြီးတော့2020ခုနှစ်မှာ Happy New Year လို့ကြအောင်ပါပေါ့နေ့စဉ်နဲ့အမျှအချိန်တွေကုန်ဆုံးသွားတယ်ဆိုတာအမှတ်တမဲ့မကုန်ဆုံးသေးပဲဘယ်လိုအချိန်တွေရက်နဲ့ငါတို့ဟာကုန်ဆုံးတယ်လဲ ရလိုက်မရလိုက်ဆိုတာကိုယ့်ကိုယ်ကိုစဉ်းစဉ်သုံးသပ်ရမှာဖြစ်တယ်။ယသဗျာကပစ္စဝေခနာဘဟုပကာရာကုတလေတုဓမ္မေတ။ကောင်းကျိုးချမ်းသာပေးတဲ့လုပ်ငန်းတွေနဲ့ပတ်သက်လာလို့ရှိရင်စဉ်းစဉ်စဉ်းစားတာဟာအလုံးကိုကျေးဇူးများပါတယ်လို့ပြောတာ။စဉ်းစဉ်စဉ်းစားမှုကိမဲ့နေလို့ရှိရင်တနေ့ပြီးတနေ့ကုန်ဆုံးသွားမှာပဲဖြစ်တယ်။ ကိုရလိုက်တဲ့ဟာအများဟုတ်ချင်မှာဟုတ်တယ်အနှစ်သာရရှိတဲ့အရာဟုတ်မဟုတ်တန်ဖိုးရှိတဲ့အရာဟုတ်မဟုတ်ဆိုတော့အမြဲတမ်းစီစစ်ပြီးစဉ်းကျင်သုံးသပ်နေဖို့လိုအပ်တယ်လောကလူတွေဟာအယောင်းဝယ်လုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာစဉ်းကျင်သုံးသပ်မှုကဘာလို့ကြလဲဒီကနေ့ဘယ်လောက်ရောင်းရတယ်အရင်ကဘယ်လောက်အမြတ်ကဘယ်လောက်ရတယ်ဒါတော့တွေ့ကြမယ် ကျိုးရအပြင်အဲ့ဒီကိစ္စတော့တွက်လို့ရှိကြအဲ့ဒီတဲ့ပို့ပြီးတော့တွက်တင်တာတီလပညာနဲ့ပတ်သက်လာလို့ရှိရင်ငါ့မှာကိုချင်းတရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးဘယ်အတိုင်းဓာတ်အထိရှိလဲအသိပညာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘယ်အတိုင်းဓာတ်အထိငါရပါလဲစဉ်းကျင်သုံးသပ်ကြည့်ရမယ်စဉ်းကျင်သုံးသပ်ကြည့်ပြီးတော့တီလဘက်ကလည်းတိုးတက်ဖို့ပညာဘက်ကတိုးတက်ဖို့ဆို wise attention လို့ခေါ်တယ်ယောနိသောမနတိကာရနဲ့နှလုံးသွင်းပြီးလှုပ်သွင်းလှုပ်ထိုက်တဲ့အလုပ်ကိုလုပ်ရမှာဖြစ်တယ်မလုပ်ဘဲပါတစ်ခုမှမရဘူး
Dhamma nu dhamma pati pati sura. Go udi je thare dhamma ne silio de alugu lodhau solo de. Go yi manche pandengu yausi naine lumiu loam. Siwaye lolo shene go yi manche pandengu yaom. Mangane nila ne shawla amapi. Pinya yi lobi solo shene go yi manche pandengu yaom. Telio de lune toa amapi de. She manjed no seed, a low song move, my babus, and a badakuma mapsipu. Logama, she manjed le siame, juba atomu le siame. Alo pioame solution, pelo pelo look. Sanda, pitchiness, sanda, sia. Sanda, sio ne, mabibu, josa atomus with a willia luad. Hobi, Josa, Josa, come, Kakeri, so Jonade. Kakeri, Jonah Lucian, the Sita Jankai Musra, Lord. Eddie Kakeri, who Sita Jankai Zwane. Mamangang and singing, don't that Musra, we man than a Shishin or my solution. Ayakadeha, Omian, I need to do so. Tajo Sana, we are we man that Sita, we man that sore, Titi Alivago. Nasal lebi si maro, deep deep si allu hobi me. Eti pat lebi ulu tutu yasabiaye di denarori mahotarasi. Eti pat sura, eti para, eti sura. Aumien jenye para chandia. Miso accomplishment dan. Misura nilan ipo. Logama, Omian, and say, Eddie Nilan in a dorm and Lusulu. Eddie Nilan, don't cha. Go Omian in it, Yadaku, Sanda Siame, Sanda Sire, and Juba Atomu Siame, Juba Atomu Sire come, Kakejo Nayan, Satan Maja on Tainte Nayam. Lo Niloham, Mangamud, we madasa, Dinya Siame. Eri liya pongsa lai me suyi, komya de yala di yala mapshite. Daha miyabura ye somatun de jet apshite. Dilu somatun de jet miuha. Kaba vong yom yaswa chado lebe. Di, tijima di naina. Yaswa biyabe hone ne de amyuri po, no? Erom yaswa biyabe hore di ari hap yo ame surushi. Yomane ngamashire miyasuga. Puravada went to Rosinia. Taha never your John Diadi. Do at never me out in the woo. Sibaye, Omienian Dire, Lumuye, Omienian Dire, Boama, Piovio Nation Dire. Paloyamle, did never your John Diane, Dune, Parami Messi de Woo, Luting on telling. E. Sibaye low in a tari never toa. Pinya e toy in a tar never toa. Neighbor tea on down, pin and run seed at John the Adi, Siwa ye, Pinya ye, Jama ye, Sure, tea a yeri logger, a dali, pin and a do tido nale would do the poem. Those of your horrid diarodia. Come me a day, a chupeku, ule tara website. Chibo to temu, ule need up shed. Tajo, come up, yam yomes, eh? Poido. Chipwa to the foo, ye chisel. Do all you gone a bomb evil lure? Do see a jangon yangon, so maria will lure? Da, Piemega, Jamaku. Mimi go ranga, where's the intention? Mamma ganga singing, don't that, who she will lure? Damanu, damabdi badi. Tegego, lanyon and senior, load the coo. Chuba atomu lopo lure, diliche. Diliche net toaloshi. Lurima a ye chiso, lupioyame yaparose. Jama ye, siwa ye, pinya ye. Jama ye ule, omiensinine, siwa ye, omiensinine. Pinya ye, omiensinine. Diche, licha, got luelu, tacha. Mangane, jondia, posombin, and jondia, some shoe. To the loss on air, comma, Sanda, we are saying that we mother sore. Omian Jay had Johnny and Lee Munich, Bamboo be so air, Mapsed. A goody, a Monday as a gang of pure day.
Kunanida, aywe. Kaling, limiada, she did only. Do ye, ye name, I see it. Simeon de Ariga, along Santa de Shee. Along Simeon de Poco Pieta. At that gate or leve Adine, Pienyane, Sanaguriga, Chimare Poco Piecarebo. At a bajo dino yada, the lelessway. Duha, Tiki, yes of your letter dunga, yes of Yago, Yaliban, a puzzle. Yalibango, Pali, look, Koreka, Tumana, look, Kore. No, Tumana, Sura, Yaliba. Yalibani, Suraha, Yenale, along with China. Yalibae, Kundadiga, Barosu. Yalibania, Luriga, Kubi, Gomo, Bain, Bain, Bimbo, Mave, Chalkane. I'll go to Jara, Machibu. Dodo, Trijare had drink on Dreamy Charlie. Namusi, the look, Matt, the Chumia Livanga, a ping a low on the chew, a bim on my bed, Chalka. Era ba, David, Yora Rose. Ludie, Como, Yauchin, Yau, my young Lucian, T. Dime, Pawama, Songkane, Alma Semulo, Solo Report, no? Daleve, Yalivanga, Tim Yare. သင်္ကန်းစာတစ်ခုပဲဖြစ်တယ်ပေါ့သင်္ကန်းစာဆိုတာကိုယ်ပြနေတာဘာဝင်ချင်မှရှိကိုကယူထပ်ဖို့ပဲလုပ်တယ်ဘဝသင်္ကန်းစာတွေကိုများစွာပြဆိုပါစို့ကိုရှိမှာတပင်လေးတွေဟာဖူးလာတယ်ပွင့်လာတယ်ပြီးတော့နွမ်းပြီးကြွေကြသွားတယ်ဒါလည်းပဲစဉ်းစားဆင်ခြင်တတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖို့ဘယ်ရာမှမတည်မြဲဘူးဆိုတဲ့အသိဉာဏ်ကိုပေးနေတာပဲဖြစ်တယ် အဲ့ဒီအသိဉာဏ်ကိုရပြီးတော့အချွတ်တရားရတော့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအများကြီးပဲရှိတယ်။ဒါကြောင့်မို့စဉ်းစားဆင်ခြင်မှုကသိအရေးကြီးတယ်လို့စဉ်းစားဆင်ခြင်တတ်ရမယ်။အေးမြတ်လေးပါးအမိနာမနဲ့ထင်ရှားတဲ့သူမနာဆိုတဲ့မထေမြတ်ဟာကောရဝပြတ်စွာဘုရားလက်ထက်မှာဒီ ရှင်နုရုဒ္ဓရဲ့တပည့်တကအတိုင်းဝိုင်းထဲမှာလာရောက်ပြီးတော့တားရတနာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဓမ္မပရမတော်နာမည်လေးပါတယ်သူ့ဒေသလေးကိုဖော်ပြထားတာတော့ဝိဇာဆိုတဲ့တောင်းအုပ်ဝိဇာဆိုတဲ့တောင်းအုပ်ကအခုအိန္ဒိယနိုင်ငံမှာမကရတိုင်းရဲ့တောင်းဘက်မှာရှိတယ်ဝိဇာတောင်းအုပ် အဲ့ဒီဝိဇာတောင်းအုပ်ရဲ့တောင်းဘက်မှာမုံဒဆိုတဲ့ဒီကုန်းရွာရှိတယ်အဲ့ဒီမုံဒဒီကုန်းရွာမှာမဟာမုံဒလို့ခေါ်တဲ့ချမ်းသာကျွမ်းသာတဲ့သူကျွဲတူဦးရဲ့ဒါသူကလာဖြစ်တယ်ညီကိုနှစ်ယောက်ကိုနာမည်သူမှဲ့ထားတယ်အကြီးကိုမဟာသူမနာအငယ်ကိုဆုလာသူမနာလို့မှဲ့ထားတယ်လို့ဒါကဓမ္မပရမှာဆိုတယ်စကား ထေရကထာမှာကြတော့အဲ့ဒါလိုမဆိုးရှင်နုရတာကိုကိုယ်ကိုယ်စိတ်ကတဲ့ဥပဒကတူရဲ့မိသားစုထဲမှာကုသိုလ်ကောင်းမှုအရှင်အားလျော်စွာသူဟာဖြစ်လာတယ်သို့တော်သူတို့မိသားစုကမွေးလာသမျှကလေးတွေဟာအဖတ်မတင်ကြဘူးငယ်ရွယ်ကပဲသိဆုံးသွားကြတယ်သိဆုံးသွားတော့ ရှင်ရှင်နုရဒရဲ့ဥပဒကတကားကစဉ်းစားတယ်ဒီတခါကလေးလေးရလာလို့ရှင်တော့အခုခေတ်လို့ပေါ့လေခုခေတ်ကတော့ဘုန်းကြီးကိုရောင်းလာလာမသိပါဘူးဘုန်းကြီးလှူမပဲပေါ့ဒါဒီကလေးကိုကြောင်းပို့ထားမယ်ကလေးတွေအဖတ်မတင်လို့ကလေးဖတ်တင်အောင်ဆိုညီမတို့မျိုးတွေလည်းယုံကြည်ခြင်းနဲ့လုပ်နေကြတာလေကလေးဖတ်တင်အောင်ဆိုဘုန်းကြီးရောင်း အဲ့လိုပဲသူစိတ်ထဲမှာအကယ်၍များဒီတခါတားယောက်ျားလေးထွန်းအားလာလို့ရှိရင်ရှင်တို့ရမထေမြတ်ရဲ့ဓမ္မကိုရင်ဝတ်ပေးမယ်လို့စိတ်ထဲကအဲ့လိုထားသူစိတ်ရှိတဲ့
te daime. Ma jang yin dayo jang li tunga lade. Tunga lade ka. Shen nuru da mati miyako. Tu ye chan yue che dai. Tik li li gu nghe sing hape chong po le bi kuen wo pi ta. Ta ra. Ti ra ka ta ma su re. To pa ti di. And a look well, Moody or she Taro going Pietuavi. Dodo, Palopeng, eh, do ye yen and alone nega, the Adinaha, Longi Mar. A cookie lay, Calibos are lady, bright Pieta, she Pinya Sura Tibua, Matema, no more. Yi chan like barrapshit. The chaha never do. Pinya chima on, baloa mlesui. Dorom yam yaga. Chilia wama, pinya tapu so miro. Pinya pisi that day. So wato, pinya dana so miro. Di tumya, pinya temu quenlandi, pandi piraro. See me do be no suit down aro. Pinny a woman, Pinagia Valo, Eno suit down aro, Tarigo, Ago, Lishija. The Gayaro, Sabi Jangama, Jimison, Eradio, Mapsipulas of Chippa. Sabi Jangama, Sore, Dimeome, Solosiano. Pinya Barbi, Pipido, Pilia Boama, Pinya Chibu, Dreka, Paloa, Rose, Tibua Grega. Me, Mian, Swindri, Lila, Madachi, Mepide. Daha alone, Dwawaja. Maha Pinya, Taudaniga, Padibrasa. Dayanare, Mire, Miane, Swindri. Kumadira, Udi, Omira, Mianaha, Pinya, Dutachi, and Chang, Pilia, Woma, Pinya, Jimaja, and Changso. Mire, Surya, Mire, so thin you, Jim, Epide. Kumadira would devote the thing you jim at it. Tanyamu Pilia Wama, Pinya Chima Chen Lucien, a Piematune, Tiwama Bette, no, Tiwama Bette. Tanai de Via Senza Pinya Sipoguri, Dure Kama, Kutijanari, me, Jenema Matane. Erlu, Mimian, Sweet Lila, Pashu Jeha. Mahabinya Daudaniga Bribra, look hot. Pinya do teaching a John Trubio. At all, Johnny, I was sending Senna Jimese. Do miari, Pinya, Tembu, a quaint landaku, Pandi Birushi. Eri Kudua, a Jubima, Gule, Pinya, Dinian, so in a quaint landaku, Pandi Bijim, Epsham. Pavilo Rose, Rushi. Gandaya, the Bawaga. ကိုလုတ်တဲ့ကိုလုတ်လိုက်လို့တစ်ဖက်သားမှာရာသွားတဲ့အခြေအနေမျိုးကိုကိုယ့်စီကိုတုံ့ပြန်ပေးရခြင်းဖြစ်တယ်။ကံရဲ့သဘာဝကိုလုတ်တဲ့အတိုင်းကိုပြန်ရတာဆိုလို့ကိုလုတ်တဲ့ကောင်းကျိုးမကောင်းကျိုးသည်ကိုယ့်စီပြန်ရောက်တာ။အဲ့ဒါကိုဥပမာနဲ့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှင်အားလုံးကြားဘူးကောင်းကြားဘူးလိမ့်မယ်။ဩစတြေးလျနိုင်ငံမှာ အဘော်ရီဂျီနီဆိုတဲ့လူရိုင်းနဲ့အသုံးပြုတဲ့တကောက်ကွေးလို့ကောက်ကောက်လက်နဲ့တမျိုးရှိတယ်ဘူမရင်းလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီဘူမရင်းဆိုတဲ့လက်နဲ့ကောင်းငင်ကိုပြစ်လိုက်လို့ရှင်ပြစ်တဲ့လူစီပြန်ရောက်လာဒီလက်ထဲကိုပြန်ရောက်လာတယ်သူကကောင်းငင်မှာပြန်ဝဲပြီးတော့ပြစ်တဲ့လူရဲ့လက်ထဲရောက်လာ ကိုယ်လုံးတဲ့ကံတရားဟာလည်းပဲဒီတိုင်းပဲကောင်းတဲ့ကံလုံးလို့တစ်ဖက်သားကိုကောင်းကျိုးတွေပေးရင်အဲ့ဒီကောင်းကျိုးချမ်းသာမျိုးကိုပြန်ရလာမကောင်းတဲ့ကံလုံးလို့မကောင်းကျိုးတွေဟာပုဂ္ဂိုလ်တူစီရောက်သွားပြီးဒုက္ခတွေပေးတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီဒုက္ခမျိုးကိုယ်စီပြန်ရောက်တယ်ဒါကံရဲ့ဓမ္မတာပဲလို့ဥဒံအထက်ကထာမှာကံနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ ขอปรารถนาสิกัญจมาจุเปมุหาโกลุฏฐาโกสิเปลี่ยนหยอดเอ๊ะถ้าจังหมดอะคู่
Diwa pinya temiro, pinya tatalushi, eri pinya mu, ha, kuyenema, piatora mohene, shiriya wama, kuwa pinya tatabuku pite. Rajamu, akulu, tishi jare wama, amadame menija vene, lila jayame, sibu jayame, tamasa biri, pasu jayame, taro naru, madila fuso, vi shaunde matwene, maditi on josame, sura satane. Yes, of yay, so much yaroriha. Yamananga yonder, nebong the tong joda. Todo Yamalumuri, a miyatsuga, tariga, pony sari, marunem saimu. Logo de razari, so be chokai nature. Era, baha, a maro, as you wept. Yes, of yay, so much yarori de ma. Siwaye lo ni pare, jama au ni ni pare. Pawa ma, a simbi on, gonyo chanari ya on, dewa bi dewa, simian dwa. Gogo, de ma lanyang ma ding song, ten chow ni, ni sinni diho. Yaswa biya, so ma de ma pare. Ma de di franchin de yasu, di miswa gong yi siyaro ru piya ni de, di adamari. Mindfulness leading answer below. Pura hore dialu. Mabioja vene, mindfulness leading answer below. Ludi Palau, a jew beauty, Sura, Utishi Nala Jare Kama. Through Oharari, through Tombido. The deed they are chose up in the different chinsing, which in Chinne Lodia, dignity, the nanny baby. We jeep yaswa baby dead nature. That nanganyari, no? Nanakum yamanangama, whatever that went through Rosini. Ubo sound. Send a nai lao, Manebai ma, send a nai tion sabi, send a nai grega, Sara with yalite. Yalite be rega, now dear, I went to my sar. Satonai, Salinai, Sanganai, Sachonai, Bima de Casa Ubo Sound. Ubo Sound is in Duriga Ubo Soundaha, Nomboa, Dreadu de Rutin. The Gayagano Ubo Sound Yin Yang, which have it up here. No? Eddie Sachonai, Ma, Kanaguma, Sire, Apo, a Sire, who band on low blade. Not a massage, I have you. Jama Yedre Long Gong Lu Era Woku. Now Dinema Babiola Jazz Lesser. English Galone. Intermittent fasting, no court. English Galone. Intermittent fasting. Intermittent, sir. Just hanging it, not a pian sergeant, Jama. Hola. She naive, you see. Sato naive, you see. Such a naive, you see. Good. จะใช้ได้จะใช้ไปมาเปลี่ยนซะอุบุสงเนี่ยสรว่าสนนัยมาอสายะไล่ได้ยับปีนอกได้อายุเต็มมาเปลี่ยนซะเลยไอ้นี่ด้วยมาไว้ฉะไปได้ဖြစ်ว่ะเออดีวัดตุฎุไว้ฉะจินในหลูฤดุอุบุเพสร้างมาเอออกองสงนี้สนิทตั้วပြီးတော့เสรีเนี่ยไม่ฉะเนี่ยอเนยရှိတယ် เสรีเนี่ยไว้ตัวไม่ฉันอุโบสถนี่ด้วยจังกุตุเลยยะตัวเลยไว้เลยจะตัวอสีฤอปูฤไม่ถั่วတော့ขันธ์กูสันตัจฉิฤตะแกเอ้อน้าวได้งะหลูฤอ่ะก้าวมันตีอยู่หลูฮะยัสสะพยากูไรงะบาไม่ရှိหลูยันฤกูส่งมาหลูฤกูတော့ยัสสะพยาပြောပါဘူးหลูฤกูတော့สาจินสามาสรโกสกานาท่องไม่ปกกูไปပြောน่ะยัสสะพยา ยันนี่จ้ะรู้ပြောรู้งาหาบะเน็ดจะฉิ่งมั้ยสาเลยบะเน็ดจะฉิ่งสาดิด้วยจองงามายอกะ2မျိုးไม่ရှိဘူးเด้2မျိုးဆိုတာဘာလဲอาบาระဆိုတဲ့ယောဂလည်းမရှိဘူးอติงะဆိုတဲ့ယောဂလည်းမရှိဘူးอาบาระဆိုတဲ့ယောဂဖြာရနာရာခေါင်းခဲတာပိုက်နာရာဒီလိုယောဂမျိုးတွေလည်းမရှိဘူးอติงะဆိုတဲ့ယောဂကတချောင်ချောင်နဲ့
nalong yoga ro, tui tu yoga ro, dilu ha miu ri, ta xiong xiong lo gen sa tang lu ket de yoga miu, di yoga miu de nga ma psi mu de. Kong a le pi zo ne, ta yin ta le po ba de, jana jama de. Minu de ta ta pe sa. Ra ari sa ne ka, toro kong de sa ne. A nao da yang lu de ku, ti la ro. Through Kanago, which are genesis, Edison, a consomme, no? Which are gen, Edison, a consomme, and a matter intermittent fasting. English alone, intermittent fasting. And of yes, of ya, yet, dearoria. Yama, amyasu, nale, nida. Number one, teenager. Number one, a dread, though more neighbor, look to do all minutes. Mahu divide it, Joshi. That's why I saw my dear. Divide my job. I look teacher, yes, of ya, Kuno, Guarema. Ways are certain not number no, so it may. Ways are Doma, ways are Shiba, certain not the same of Asura. Put over that when you are no Jabu Yali, may Yale Yajali. เอริเสรณะเตียะตะเซงาวาสอนิพพานยอจองเตียะเอรินิพพานยอจองเตียะเนี่ยมาบาบารงสวยโพสณีมัตติญูตาสัพพาอสังสารุษิญกูเนเตราเวสาเดเนาะอปูมะสาวุสาเตนตะละเวสาเดสุดาดาหานิพพานยอจองเตียะสุดาบาจองนิพพานยอจองเตียะเนี่ยเอ้อถ่ะตรงสออสารินิงกันสาจิญอาภิญ ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာအစီဘူးတွေများလာစီဘူးတွေများလာတော့သူကအများအားအချက်လာတယ်ဝိတ္တိတက်လာတယ်တရားအမထုံးတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့အစီဘူးတွေနဲ့ဝိတ္တိပြီးတော့တော့ကြသွေးတူတူနှလုံးတို့ပါဆက်လာအဲ့ဒါမျိုးတွေမဖြစ်အောင်လို့မြတ်စွာဘုရားကျမ်းမာရေးအတွက်အကောင်းဆုံးဘောဇနေမတ္တညုတာစားတဲ့နာပဲစားမယ် စာသင်နဲ့အတိုင်းတားနဲ့ပဲစားမယ်တဲ့တာပဲစားမယ်မတဲ့တာပဲမစားဘူးဆိုတဲ့ဒီဘောဇနေမတ္တညုတာဆိုတာအလုံးကိုအဓိပ္ပာယ်ရှိတဲ့စကားတစ်ခုဒါကြောင့်မို့မြတ်စွာဘုရားအဆုံးအမတွေကတန်ဋိဋ္ဌိကမျက်မှောက်ဘဝမှာလည်းကောင်းကျိုးချမ်းသာကိုဖြစ်စေနိုင်တယ်တံပရာယိကနောက်ဘဝမှာလည်းကောင်းကျိုးချမ်းသာကိုဖြစ်စေနိုင်အကျိုးနှစ်မျိုးကိုမြတ်စွာဘုရားရဲ့အဆုံးအမက ยาสิเสียเลยลูกตรุมาဖြစ်တယ်ဟောအဲ့တော့ဒီခொနှစ်နှစ်သားအွယ်လေးမြတ်သာဖြစ်တဲ့ဒီသူမနာတာမနေဟာတကယ်တော့ဘဝဘဝမှာသူကိုယ်တိုင်၄ချက်လာတဲ့အဋ္ဌဉာဏ်နေကြောင်းခொနှစ်နှစ်သားဘဝ၄နဲ့သူကယဟန္တာဖြစ်သွားတယ်အဋ္ဌဉာဏ်ထက်မြက်သွားတာရဲ့ အဲ့တော့ယဟန္တာဖြစ်တယ်ယဟန္တာဖြစ်တယ်ဆိုတာဘယ်လိုဟာကိုပြောတာလဲလို့ဆိုလို့ရှိရင်ရှင်တဲ့ကတွေ့တာမှုတွေရှင်တဲ့ကမုန်တီမှုတွေဒါတွေငြိမ်းသွားတာကိုဆိုလို့ရပေါ့ခဏခေကြတော့ယဟန္တာဖြစ်တယ်ဆိုတာဓာတ်တော်ကြမှာယဟန္တာဖြစ်တယ်လို့ထင်နေကြပြန်ရောနော်ယဟန္တာဖြစ်ရင်ဓာတ်တော်ကြတယ်လို့ပဲစားထဲမှာမရှိဘူး အဲ့ကျတော့မှယဟန္တာဆိုပြီးလုံနေကြပြန်တယ်အခုခေတ်ယဟန္တာဟုတ်မဟုတ်ကတသိထင်ရှားအချိန်မှာသူ့ရင်ထဲမှာပူပန်စေတဲ့ကိလေသာတွေမရှိတော့ဘူးဆိုရတဲ့အနေထားတွေမရှိဘူးသူ့စိတ်ကိုသူနိုင်သွားတယ်ဆိုတဲ့အနေထားတစ်ခုပြောတာစိတ်ကိုပိုင်နိုင်သွားတယ်ယဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်ရအစွမ်းတကူရှိတယ်မရှိဘူးဆိုတာသူ့ရဲ့ကျင့်စဉ်နဲ့သက်ဆိုင်တယ် ရဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းမြေရှုမိုးပြန်တယ်လို့မဟုတ်ဘူးပညာဝိမုတ်တယဟန္တော်တွေကြတော့ကိုယ်စိတ်ကိုနိုင်တာဟာယဟန္တာပညာဝိမုတ်တယဟန္တာတွေဆိုတာမြေရှုမိုးပြန်မလုံးနိုင်ဘူးအဲ့ဒီအစွမ်းတကူမရှိဘူးသူတို့ရှိတဲ့အစွမ်းတကူကဘာလဲလို့ဆိုရင်ကိုယ်စိတ်ကိုနိုင်တဲ့အစွမ်းတကူပဲအဲ့ကိုယ်စိတ်ကိုနိုင်မှုဆိုတော့အနန္တခိုင်းတယ်လေသူများတော့နိုင်ကြတယ်တူတယ်ကိုယ်ကိုကြတော့မနို
Ero salavenya aru, teweza aru, teweza badna aru, salavenya yahanda aru. Tidupoku miuri jaro, tuchare yichenipa.
ဒီခုနှစ်နှစ်အရွယ်ကလေးလေးကရဟန္တာဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာသူကဆလာဘိညာပဋိသမီရာပတ္တာဆိုတဲ့ဂုံတူဝိသေသားတွေနဲ့သူရဲ့အရေးချမ်းအလွန်ထက်မြက်တယ်အလွန်ထက်မြက်တော့တာမယဟန္တာမျိုးမဟုတ်ဘူးဘုံတကူအနုဘောချီမာတဲ့ဝိဇ္ဇာဉဏ်၃ပါးဝိဇ္ဇာဉဏ်၆ပါးအဘိဉ္ဇဉ်၆ပါးရဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်မျိုးပဋိသမီရာဉာဏ်၄မျိုးနဲ့ရတဲ့ရဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်မျိုးသူဖြစ်သ
two-chare, yichene, shibiro. Tuha, swanaguri, ne, piso, mere, poko pite. Erane, bandaviro, tuha, madayasaka, biora, tuboama, madantensia, jaunya, lili, pipola, repo. E, erane, bandavi, tuye, madayasakariu, madana, ujia. Sheda no wo papisito sadiya tadawotiko. Ero, tuko tu pian pio pian. Tuha, ngenge ve shidire, atema kunane ye ve shidire. Siam sheda le maja devu, kunane ye ngere chen lema. Etiya abhiputwana panakenda mahetika. Don't go, son, go tete. Panaga, sore. Nagaji go. Tuha. Tu ye, son, go ne. And now you get nine devo. Tiki leap of saliga. Son, go chima be. Lonjama boy, count it. To go chide, nagaji to go. Now you get it. So, ever dama, our way, I count it. Matia, madu ye. Son, go chi, say, pientan lare. Nakajigo, nine you get nine. I don't Nagasolo. Yamabi Magaro, Nagasolo, a chon tenneman Nagapsin. Pajisi Aria, Kamune, Chon Debama Naga. India Nangando, Tihuru Varujero, Nagasa, Chon Demapa. Pari u Nagakorons, Cobra, Sure, we how chili u Nagalokora. Kane came at Taji, Enya Nangama, Naga Lokora, Eri, we how chili. Enya Zagari, Jilamezu, and we baraji belly. Era Nakasa, Dru Wohara, Nagalu Vekor. Nagasura, Naga belly. Dodo Nagasura, Saint Aushidu. D. Sonago Jide, Gone Shimabo. Both that a good yaw messway. Cologne, so I make a nicky shallow de jaumola. Pedri Maro, a chon dead it like de cajaro. Shopone, mitike pap shetar. The gayado cologne, so I lay on a giddy ucora. Lay on a giddy and say down china nelly. D. Dujaleve, Penlerema, Coonide. We deliver it to Leon Gajiri, Pian Chavido, Kopi Sweater, and they see it. Era, Cologne Nagasa, Arabe. No? Cologne Sura Leon Ego Piora, Tavo Digini, Cologne Sura Madua Upiani, Nagasura, Cobra, Sore, Akongidi, Evdama, Sanago Chima Lare, T. We deliver it to Yora. Poyo, American Nangama, Birma de Nonga. Kovarago, Naka, Leon, Galonu, Biore, Kajaro, Tekajiti, Oka, Kangwete, Shemia, Biora, Machina, Mabu, Lupio, no? Machina, Machina, the Mahatamia, Togo, Vecibo, no? Deba, Tisa, without that Saku, Kalungu, Prince of Tata, the Gama, Deba, Tisa. Nana Pseto, get the way you have it. We do that, Sakur, Drum Yasi, Mianga, Madame Susha. Who come in morning? Oka, Yadore, Duane, come, Mianuya. I mean, they beat Susha. Becky is a downsheet, so. Neppery. Get here, as long as she didn't get bought, Rosulurabo. Nagasura, Rogani, India Nangama. Nagi Sore Sagayai de Kajaro. We have never yaita, really?
ตรุษีก็ปุ้ยหอดดิโอเวนาคีโลนาคาโลขอแล้วอธุสัมมโหสวนกูจีมาเลยเบ็ดระวาเวพี่ๆสวนกูสวาชิดาก็กรรมเสถีโลขอเลยงั้นดิก้องเงินเปลี่ยนไหนเนี่ยลิดูดิก้องเงินไม่เปลี่ยนไหนมูงั้นกลับมาโลก้องเงินเปลี่ยนไหนก้องเงินเปลี่ยนไหนเนี่ยมาดูอะโอ้งั้นก็ดูได้ตาเลยลูกพี่ออกมาเว้ยดิ ดูว่าตุลุดอมบาบูกองเงินเปลี่ยนอะไรจำสิ่งเอร่ากูกรรมเสถียรดูขอดมวยอะไรเว้ยตุจะดูอีดีอารมณ์อะไรเสพเสด็จแต่ชาติกองนี้ดูว่าเสพเต็มอารมณ์เลยอะแต่ละตุกรรมเสถียรดูขอดลูเรียจีเรกูจะยิ้มกูไหนบุเสกูกริยาเนี่ยมายิ้มมากูไหนเนี่ยยิ้มเนี่ย นั่นก็โอเรนี่งานอะไรจะรออยู่ได้มาใจนี่ได้แล้วตุกามเสียทีเสียกูเปลี่ยนลูชอมาบ่เนาะกูโมมาชิดาสุเรกาวเนี่ยพี่จีวาลาลูเวชอมาเซนีเนี่ยเปลี่ยนบีโรขวาวลาสันจีวาลาลูเวชอมาแต่ว่าลูตาราบารุสุยองนอกอดีญะทุกอย่างคือการเนี่ยเปลี่ยนองนอกบ่ ลูกตาละอดีญะไม่ตาเลยจะเนี่ยหายใจแล้วเทรซันนี่สอนสาวมันไม่รู้ลูกจะรู้เปล่าอารมณ์กรรมสิทธิ์สระตัวนั้นตุสิจักเป็นเนาะสอนในกุศลอารมณ์ขอรักคุณลูกสอนในกุมารขอรักมาเอดีเซมิโอสระสิเอร์โอคุดีตุบนาสุเรตุเงลีฮะคนนี้เอเยมาเรเมตัวสอนในกุจิมาเร นักฮัจจิที่กังวลตัวในนั้นไล่ในเนปอพาตัวตัวในนั้นหารู้สออุปิสัยตาอุดะกันอนอตตาบาฮาตระอารามิตโดดเดียวมันตัดท่าเอิดะจะพิจารวิยศวิยาพิวเดสกาลีอุตุกามันดันเดียมันลุตุเยอุปิเสสเสียพิเดเสนุโรดะมัทเทมยากาตุเด อนอดาเยไอ้งานนี้วิโรจีตัวขับไปอ่ะเจ้างานเราดีดูเสียนุโรดามาเทียมขี้ปั้นวิโรลีนายโยกาทาร์เอริลีนายโยกาทาร์เอ็กซ์จารุพานเนปยาพูรุงสุยอันนั้นกูเอเซนี่เลยอนอดาเยไอ้งานสีนี่ต้องเลยอารมณ์สีวันนี้มาปูนี่ได้เปียกตัวเลย เราคุกเข่าตัวมาตั้งหลายเนาะสิ่งใดที่เราตีระตีระตีระท่าเอร์เราเช่นอนุโรธมาที่นี่ก็อนุตตะอนุตตะอินสระนิบุมะทูลุอิสัยนี่เลยสิไอเหี้ยวันนั้นเราเยี่ยมสิ่งใดเจ้าอันนี้ที่คือเอริเยี่ยอันนี้ก็เยี่ยวขับไปรอเช่นอนุโรธมาตุเปียกันเอร์ลู ชีวูสังยุคเดียดเจ้าเนี่ยสับยาดูชิมวันจะก้าวเจ้าจะเกิดเด็ดปารีเจ้าจะรู้สูบารีปูดะอิมันปัตตาอาคิสันดังกุมารกะอุดะกะกุมารมารายาอิสัตตังตุตมะฮิดังตาพิเศษเลยเด็กคือเปลี่ยนเปลี่ยน เช่นนิโรธมัทเธกะลีนายโยกะทารอเสียมยาลีนายโยกะปานเนปยาผู้รู้เอเยนุฮารุโนดะเยไอเงาเยลีจะขวัญต้องเลยไอที่ลีนายโยกะเปลี่ยวเดชะแต่เพียงที่วิโรตัวอยู่เบี้ยบ้าเมสุก้องยานี่จะตัวบิโรโนดะเยไอเสียตัวอยู่ละเสียตัวอยู่เลยข้าเจ้าหน้ากามินิกะอ๋อสรีโมนีเลวนี่ละตัว เอรีโนดะไอ้กูสอนนี่เด่นนะคะมามาไม่ได้ใช่ยังนี่เนี่ยเดี๋ยวสรีโมนีเล่าเนี่ยก้องเงี้ยก็ยังนี่ล่ะมีอะไรเด็กข้าจ้าสิสู้ตัวเอ็มเพื่อนตัวเองเจ็บปานนี่เราพงยีรบ้าจวาละสิตูเรนเนี่ยตูเรนเอเดลูเนาะตูรู้ว่าเปียวเวสานนี่เด็กใช่ไหมก็ยังยาวแล้วเนี่ยสิตูตัวสีลาขัดหันนี่มายีมาเบี้ยวสูบีรู้ตูเป็นยังนี่เนี่ยก็อุทา เอลูอุทารอกูยังตุ้มนางพี่อ๋อเลยตุ้ยเสีย
dina yoga shilu. She need a quay, you be answer. A daraji down it. Daraji down on Nagaji above your. Goro ho shema. King am ye chishi. Eri donka. Tea ye babe would of your. Yenso like the queen we have yamiore. Nagamin. Ubi ze siaga. Tea ye go back kakai nama. King am ye go makai mu. Tajamu tea ye need a quay dog beba. Soro to Babio. Aswan that dishi and Guru Aswan at Yaonshu. Mabeu, so we are Danian. Edo Queen Dubanaga. But don't you down, Mabeu Yene Kaja, Tasolosi, two Aswan ago at Yaonshu Biame. Now Jamaro, same sonnet, so we. A colon debido. Kongi Yango, Yuchi debido, Naga, Nadio. The Jaminu, Jamaminu, Alu, La Chija, Nagaha do ye mabeu, Goro Tadishi, Yao, you look yore, Shubia may so be, Puji be that in Lakor. Lakor, Gongyan, the Kulon, Bibido, Nadi, Maria, La Chija. Eri Chema, do a palo like those who say. Jama lao jide, Jama ye kanago, bones and pandemido. Nagaji, Pabiemo, Chiron and Nembido, new like deca. A boy ye bantrela. Eri bantrela, ye would the way Lina can you like. Eri man Nagaji, a sequedor. Goro ya on you, nays you, Babe Uso. A danger you like deca. Naga da say so. Ludagan Lubo Ledu, Shakwekan, they added the one who said. Dini Amale, so mainly Nakushi, the one, no? So mainly Nakushi, eh? D. Tamabrama, Surane, so main Nakushi. Tira got a major of Lodons. Piamami, Kanago, Bones and Panti Bido. Nagaya Babiango, Chirone, Napido, Yure Lumabau. Kalo Mayo, Sambido, Nagago, Cholambido, Yego, you got a little so made Nago. Talido, Eddie Lu, Salanli Guerra Leader, Shidibono. Yego cut you, daughter, come. Lubonle, Sequecan, the Lupsibido, Naga say sorry, Nagani light. She knew that in Yodeka, Shemia, Dikuya, Mabivin, and you know, Eddie, Mapomivan, and Lupio. She knew that Quinga, Quin, hold the last. Two beta would be the Jugera, Mabivin, you are Muso. She knew that Eddie, you pomi like. Pomi like Dolina, you are Piotare, so Eddie Satcha. Eddie, Tamani, yes, Swangi, the Digo, Tibo. Yes, of Yaga, another Yiga, Yika Kaina. And a new Yika de Kama. With a Kajang Maji, Lutare. She Oji. Let us say you, Davido. Another Yanga, ye kapi, Gong Yanga, Bianla de Kama. Queen Lee is saying the Digo. Yes, of Yaga, Piare, Nene. Sendari Bodra, Udi Bido, Yanego, Piare. Kongi a jola de quenu. Tari poda, imam pata, akisantan, kumaraka. Udaga, koma, maraya, isatan, tutuma hita. Tari podera, tikaliu, chisa. Kongi yangani, si ujine, si capito, pianare, tikaliu, chilesa. Tu ye, yene, nalone, tamari swa, aha, alonjimare. Sit that jarro, along Jacai. Canna go lia, Davy Medal, Connane, you a Galili Pippi Medal. Do ye? Satan is swaying the dia, along Chimare. Badarigena, Woodena, Galeana, Iria, Pato. Damanero, Nurodata, Ediasa, without a door. Do ha? Hobo Sabo, Nevon Taimonga Sabido, along Chinu where Combi. Along go. Yanuwe gone, a pew moody ne pisone. A noodle die yet to be. Goyen leha.
Swanaguri, ye ye wo, swan tete, swanaguri, bom, ma chanjin le ma muri, shire. Azani na, azinyo, tatu na, tatu karito. We need do, nurode na, katakese na, teki do. E, losia shirare go, gon lobi, sia gon tama gom shide, anuroda ga, tempia tare. Azani shide, anuroda ga, tentalo, tikuin liha teke, azani boku shide. No? Turogom shide, anuroda ga, tempia talo, tikuin liha teke, turogom li, sip shide. Soluraga, azani ga, muito tare, azani li. Turoganga, muito tare, turogom li. Chisa, tu ye, swahi tati reha, alongu chimare. Do padawa, brahman tandain, desikadawa, akopada. Tuha, tegego, nyenchen, ne, kilida, alo, apurigo, nyenthalai, nene. Radfo, lusure, peroma, piasimu, meshire. Now, chompia, mu, meshire, swahi tati, temu, tugurai, miyama, pugera, pshade. Tamani rota tumano, tumanalu name chojare, tiku yen liha, tilu swanaguri chido leve, tuye yenen lonema pasi, maman signoti esedi. Eri chakalia along, chinasia gone, loka luriha, kogore, swain tadishi, ludichin, ludirao jaitapo, no? Tuma belu yi chini shi de surau, luri u ti si chan. Hori tumana sore, ti koyen li aro. Maman senyoti esati, tuma dilu swanaguri shi de surau, luti pa, loha me chai fu, lumati si chan. Tu ye yi chengu, lumati si chan na koga, pinya shi duro gong ye lakana ve, tru solo repo no. Eko ko tempo cho cha lo luti se chene so yin era nyan ne re lo da ombe. Nyan ne de lo shin ko dora o luti se chene so yin eri saita ka nyan ne re. Ko dora o lumati se chene mu sura amat. Tambo shi ra lo tru piore. Daja mo to patawa parman tante tisi katawa ako patam. Pero ma, di singa nebi yuliyo piyasi dwara mashire. Siyene nalone u ijan zire amyaso nyenja mu yashibi. Tago miyamo piyutare. Tamani ro ta tumano. Tumana lu miyare tamani liha. Dilu sonaguri chi mazwa shidole. Maman senyoti esati. Ngāye swanaguri, ngāha dilu santati shire bhukku pshite surāgu lūre dīse lūre sanātumam shivu. Mierāme, chocā lūre sem shivu. Nyasavyāga, dilu mēnchākera pshite. Eto, dī sakālīrīgu, nyasavyā hojāgera sakālīrīgu, tuyenema, matātābīro. Jahanorīgu, chenye, Yahandoreu, Pyodin, Pyorite, Chema, Tu Yenega, Madea Zagariu, Yasavia, Bejare, Yahandu, Piani, Pyojara, Chibare, Dea Chicken, Durozen, Breda, Bono, Duna, the Matamani, Matemiaduye, Madea Zagaha, Tu Yene, Nalonema, Tu Yen, Sekanza, Jetine, and Y, Duboa, Omi, and Chiba, Mune, Patebido, Akugedu, Tu Yen, Sandago, Topo mi, Yasavyanga chichugere jauniu, Nao song chayma, Pueha pyojangera shibare. Yana boguriha, Nao song chayyanglu shi, Mimiru dhrindomo chenyema, Puen pyoli, puen pyota shijare. Daiyai pyora shire, Doi huay biro pyora shire, Erago inya pyangara na lo kore. Duro yana pshichang, Nao boguri ayabu, Do you chavo, a chavo, do boma, bimare, say de machi on lo, pwen ha pioso, dwajara, dapshede bo. Tadigu, ludi, dudi, chojase, luye, piora, mohode, cha. Dimitri, miadi, liye, amade, azagago, naive, madan, jemshin,
Luloka ma, tuduri, swanago surale. Ti, tu alulia pshelare, yamahobu, sana, viria, seida, vimandarune. Chinjanjogo atoma, pawama, chirigong, taku yalare surale. Turogoni ne, bongsung yama, turogonye, somago, nayu yama. Mimi gurenga leve. Adivinya, shishine, sinzatama. Chinjanjogo, take a lolo ma yanine sure. Ti, manganet, lanyaunigo, gogo, dishi, nale, tabi. Pawating anzane, to man lanyaun. Chong dan on, Joza Ato Nanya Pasi Gondari.